Shalom. Salama' melambi', salama' kaboro', salama' sitammu mali', paraya situpa' kaboro'. Ullendui renungan harian Toraya, tanggala' 8 bulan 6 taun 2026. Siulu' sola nasang lan Puang Yesu, Puang pala'bak sundun lako kita mintu' to nakaelo. Umpoparandangan katuoanta melambi' totemo, la tabasa sia la tanannung sangtaan lan mai sura' madatunna Puang. Apa dolo dio mai to maikomi ta massambayang. Ambe' mamase lan suruga, sipatu sielle'komi kipudi kipakala'bi'. Belanna tontong bang tu mamasemi lan lu mintu' tengka ke'de'ki. Sia marorrongan lan lu mintu' langngan lawanki. Ma'kurre sumanga'kan belanna mipamillikmokan melambi' totemo. Untarima allo ba'ru sia pa'passakke ba'ru dio mai olomi, o Puang. La kibasa sia la kinannung sangtaan lan mai sura' madatummi, o Puang. Kirannuan pamatoto'kan, pabatta'kan sola nasang. Ma'kadamokomi, o Puang, belanna sakka'mokan la umbasai sia la unnannungi tu diona kadammi. Ammi pa'gai pa'de pagarri' tu sala budangki. Ma'tete lan Puang Yesu kinai mangimbo mati' olomi, o Puang. Amin. Iatu pa'basanta melambi' totemo situru' renungan harian Toraya, diala lan mai Yoel pasala' 2 aya' 23 sae lako 27. Nakua tu kadanna Puang, E kamu to Sion, sila'tekangkomi sia parannu-rannukomi tete dio Puang Kapenombammi. Belanna nabenmokomi to mangada' lako kamaloloan. Ondongpi napasaeangkomi uran kamban, uran bunga', sia uran tampak, susi dolona. Mintu' panglulluran la ponno gandung sia mintu' parran la lempan uai anggoro' ba'ru sia minna'. La kubenkomi tu sondana bura padang lan mintu' taun. Nanii umpurai tu mintu'na nakande batik pa'kande, tu batik pa'ampello', batik pa'kasopu, sia batik pa'benga'. Iamotu surodadu kambangku, tu kupasae lako kalemi. La kumande sebokkomi sadia'mi, ammi pudi-pudi sanganna Puang Kapenombammi, tu umpogaurangkomi apa kalle-kallean. Iatu taungku tae' lenmo nala dipakasiri' sae lakona. Attu iato la miissan kumua Akumo tu dio lu to Israel, sia Akumo tu Puang Kapenombammi. Tae' senga'na, iatu taungku tae' lenmo nala dipakasiri' sae lakona. Amin. Iatu mendadi una'na pa'basanta dipekondi' situru' renungan harian Toraya to kumua, inang masokan tu Puang, Tuhan sungguh mengasihi. Kenna tae' anna pakaboro'ki', ma'pakaboro' tu Puang, manassa puramiki' sabu'. Siruaparaka tu kakadakean dipogau', sia mukkun bangpa napogau' tau sae lako totemo. Apa belanna kamasokananna anna mukkun umpakilalaki' dikua anta torroimi umpogau' to mai nasayunna. Iamora untumang to Israel tu kamakarrasan penaanna umbali-bali Puang Matua, anna diparuai ukungan. Apa belanna kamasokananna Puang, anna ditambai siapa sule. Naallu' Puang Matua lako kalena kumua, minda-minda tu meongli' ussa'bu' sanganna Puang, iamo la dikarimmanni. Belanna dao buntu Sion dio Yerusalem la den katilendokan. Susitu mangka napokada Puang, sia iatu naala bilanganna to tilendok, iamo la natambai Puang. Yoel pasala 2 aya' 32. Inde te nanai maleso kumua, sitonganna tang namasean Puang Matua tu taunna maparri' sia la sanggang. Iamoto anna tambai sule tu taunna kumua anna ma'sossoran rengnge' unnakui tu kasalanna dio olona Puang. Lan Pa'pudian 103 aya' 8 sae lako 9 nakua, iatu Puang sumpu mamase sia sa'pala buda. Kalando pesuka' sia kapua kamasokananna. Tae' anna tontong bang unggagaiki', sia tae' nala tontong bang sengke. Tae' anna gau'ki' sitinaya tu mai kasalanta, sia tae' anna pakkanniki' sitinaya tu mai gau' kadaketa. Sangsiuluran lan Puang Yesu, sipatuki' tu tontong la mengkilala kumua buda bangmo te mai apa tang melo dipogau' tu dipomatuna dio olona Puang Matua. Apa sipatu dukaki' tontong ma'kurre sumanga', belanna mamasena tu Puang lako kaleta, anna tontong siapa metamba lako kaleta kumua anna den sule ma'sossoran rengnge' mengkarapa' lako kalena. Maupa' tu mintu' to dipa'dei kakadakeanna sia disamboi kasalanna. Roma pasala 4 aya' 7. Kutolepa, maupa' tu mintu' to dipa'dei kakadakeanna sia disamboi kasalanna. Amin. Maikomi ta tolei massambayang. Ambe'ki dao suruga, kipudi kipakala'bi' tu sangammi. Ma'kurre sumanga'kan belanna mangkaomokan miben wattu melo wattu sangattu umbasai sia unnannungi sangtaan lan mai sura' madatummi. Kirannuan, o Puang, passakkei anna tontong mendadi sulo marorrongan lan lu mintu' a'gan katuoangki. Tontongkomi, o Puang, umpasitoyangankan dio mai ma'rupa-rupa saki, ma'rupa-rupa petoba, sia iate mai a'gan tu la ussanggang batang kaleki. Anna Puang Penaa Masallo' tontong urrendenkan lako lalan-lalan katonganan. Angki siampalu' melo padangki ma'rupa tau, sia tontong umpabatta' kapatonganangki. Pa'dei pagarri' tu sala budangki, o Puang, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, kinai rampo mati' olomi, o Puang. Amin. Rampo randanmo tu renunganta melambi' totemo, anna Puang titanan tallumora tontong umbura'ki' lindo masakke, sia napipikkiki' kamarampasan, unnola allo situka' dipatu lako. Salama'.